Mikaitu pawl nih an nu le an pa an kaisak ih an fanote pawl nih nunu, papa ti an ṭah. Cuih video te kan zoh tikah kan lung a zur, kan tuarpi, kan mitthli a tla. USA acozah dan ah hi ram ihsin an dawimi cu hitawk hmun ah kir sal ding hi a har tuk. Cutikah hi fanote, hi nauhak pawl hi sungkim tein ziangtin an um sal thei ding ti an mailam hrangih thu kan ruahsak tikah hin har kan ti tuk, kan zaang a fah. Kumkhua ton awk thei nawn lo, hell meilipi, ṭah airam hacang rialnak hmun ih thleng ding kan u kan nau tampi an um. Cumi pawl hnenah rundamnak thuthang ṭha simphuan ding hi zumtu nangmah le keimah ih kan hnaṭuan a si rimrim a si. Kan cozah khal kanmah mipi pawl humhimtu ding, kilkhawltu ding, suammang mi ṭhalo pawl kut ih luatnak petu ding tiah kan rinsan em em mi an si ko nain, tuini tui caan ah ram mipi, ram mi sinak neitu pawl khal suk le so ah an dil, an dir ih an ṭul phunphun in an tuah, an kap that. Unau pawl, leilung tlun ah ziangmi hi si rinsan a tlak, zo si rinsan a tlak, milian, acozah, nu le pa, unau rinsan ding a si maw? Minung hrangah rinsan tlak bik hi Pathian pakhat lawng hi a si. Kan dungnaite khalah kan Kawlram mi innsang pakhat inn mai ah mikaitu pawl an ra ih sangka an king a mu tikah an sungza in inn tangah an relh. Fanau le pathum pali lai maw an um tlang. An fanote khal ziang thei lo in ṭihpang rero an um. An nu le pa khal an ṭih. Nauhak fale pawl hrangah cun nu le pa hi humhimnak pek theitu bik, hnangamnak pek theitu bik an ti ko nain an nu le pa khal ṭihphang in an um, an fale pawl khal ṭih sinsin an um. Kanmah humhimtu ding timi pawl khal in kaitu ah a rak cang. Kannih Kawlram mi, Laimi pawl khal hi kan ruat a si le kan khua kan ram ah ralkap ṭih in kan thok. Malaysia, India lam kan feh. Malaysia khalah rela, operasi, palik ṭih in suk le so ah kan tlan. USA ram ṭhan ah kan thleng, kan him, kan humhim mang. Acozah uknak ṭha tangah kan um kan ti nain tuini tui caan khalah Lai miphun unaupi pawl, USA ram ummi, ka ṭih lo, ka ngam ko kan ti thei maw? Kan thinlung te cun a leng kan suak zik tikah kan ṭih, kan phang ko lo maw? Unau pawl, rinsan ding tlak taktak hi Pathian so ko. Nangmah le keimah hnangamnak pe theitu taktak khal Pathian so ko. Unau pawl, na innsungsang, na nupi, na pasal, na fanu, na fanote pawl an piangthar zo maw? Jesuh Khrih rundamnak an co ngah zo maw? Sunzan, zing sunzan cawl lo ih na ṭuan, sum le pai, nei le sia, fim le thiamnak hrang lawngte ah a pakhatnak kan ret tlang ih Pathian hi cu dungtapi ah kan ret ih a ṭul caan, a tikcu caan te lawng ah khan Bawipa ti kan rak au ṭheu ih kan biakmi kan Pathian hi thinlung, taksa, thlarau a zate ih rinsan ding hi a si. Amah pakhat lawnglawng hi duhdawt ding hi a si ringring. Anih in thukam thutiam in pek. Zonzai rethei, phurrit a phur vansan pawl, ka hnenah ra uh, cawl hahdamnak ka pek ding. Matthai a tumpi 11, fate 28, 29, 30. Tuini tui caan ah na phurrit, na thinphang, na ṭihphannak Bawipa nih na ṭulnak zawn tiah hnangam, lungawi, thluasuah a lo pek thei, a lo pek ding. Tuah acozah khal in kaihkhih nasa tak um tikah rinlopi ah mun khatkhat ah kan rak cang sual ve a si le, khuitawk mun kan thleng, u le nau, nu le pa um lonak mun kan thleng pang khal a si thei. Tuini tui caan khalah leilung tlun mun tinkim ah Laimi kan thlek ih Khualtlawng in mi kuttang a hna ṭuan in Lai miphunpi nampi um lonak hmun ah kan thleng. Thanau in, thinphang in, beidong in um pang lo. Kan Pathian hi kan kekar in zoh ringringtu, hi nu hi pa khuitawk ah a um, ziang a tuah, ziang a cang, bawm a ṭul maw, ka bawmnak hi teh in dil dah maw? A ngak ringring, kan kiang nai bik ah kan dung kan zoh a si le kan dung a um i, mai kan zoh si le kan mai a um i, kan sir kan zoh si le kan sir khal a um i, kan sung kan zoh si le kanmah sung khal ah a um. Mun tinkim i umtu Pathian nih sun zan in in umpi. Bawm dingah, thluasuah pe dingah, lungawi hnangamnak petu dingah, kan ṭihphang caan ah humhimnak petu dingah hin a kilkip in kan hnenah a um ringring a si. Cumi cu Thlarau Thianghlim Pathian a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih khal in nanmah bawmtu dingah Thlarau a ra ding. Cu Thlarau Thianghlim cun nan ṭulnak tinkim a lo bawm ding. Kanmah ah a ummi Thlarau hi Thlarau sawhsawh a si lo. Pathian a simi, lei le van sersiamtu sung i thumkom Pa, Fa, Thiang Thlarau ti Pa Pathian a si vemi Thlarau kha kanmah a um. Cumi nih in bawm. Pathian a min sunglawi seh. Tuni ah leilung tlun mun tinkim ah buainak, harsatnak, ral awknak, kap awknak a phunphun in a karh. Mi hrekkhat cun lennak neih le si ah nasa takin an hawl. Mi hrekkhat cun naingan zia ṭhiṭhi zozo i cang thei ding an zuam. Ram tinkim khal in kan ram a ṭha bik kannih cu tu kan umnak kan ram kan zoh a si khal le Pathian thu thawn a kikar kan ti ko nain caan caan i kan cangvaih caan ah Pathian dodal zawng i Pathian thu i a phaw men i mang i a sung thu ah mah le duhdan, mah le remti dan i na tuan. Khavek pungsan i kan feh khal a bang thlang a si ko lo maw? Unau pawl, leilung tlun ah rinsan tlak zohman a um lo. Salm nambat 118, siarnak 8 le 9-nak sungah milai rinsannak in Bawipa rinsan a ṭha sawn. Leilung uktu pawl rinsannak in Bawipa rinsan a ṭha sawn. Jeremiah sungah milai cahnak men a rinsantu pawl cu a ti. Vun nel ti aw, ṭhal vun nel lak i feh tikah dangcar tak i tidai hawl vek a si a ti. Leiro leicarnak ah tidai a um lo. Cuvek milai cahnak men, milai fim le thiamnak men kan rinsan pang a si le cu hlawhsamnak kha a si mai. Ziangtik caan ah ziangvek dinhmun khalah a nung Pathian hi kan rinsan tlang pei uh. Pathian a min sunglawi seh. Netabik ah ka Lai miphunpi pawl kan zapi hrangah a ṭha bik le kan ṭul bik mi Pathian thu a si ko so khaw. Na nu na pa a piangthar maw? Na nupi na pasal a piangthar maw? Na fanu na fapa an piangthar zo maw? Jesuh Khrih rundamnak a co ngah zo maw? Kan check sal pei. Leilung tlun caan tawite nufa pafa mi nih an ṭhensak kan hmuh tikah kan tuar tuk, kan zaangfah tuk si ko. Kumkhua ṭah aihram hacang rialnak kaat meilipi sungah ṭhen awk ding cu hitin maw kan zoh men ding, kan siang ding maw? Laimi Khristian pawl, Thuthang ṭha Jesuh Khrih rundamnak hi muntin ramtin ah phuan au ding hi Pathian nih kan tuah dingah ṭuanvo pek vemi miphun kan si kha. Cumi te kha Pathian ih rinum, Pathian ih rintlak, rinum tein Pathian hna kan ṭuan tlang pei. Kan fim si le kan fimnak zawn ah kan ṭuan pei. Kan thiam a si le kan thiamnak zawn cio kan ṭuan pei ih, mizaran kan si le kanmah le tawkte cio in Pathian ram hrangah hin hna kan ṭuan tlang pei. Thlacam tu in thla kan cam tlang pei. Pe theitu in kan pek tlang pei. Tuah thei, ṭuan theitu in taimak zetin kan ṭuan tlang pei. Ziangkim hi Pathian sunlawinak, Pathian ram karhzainak hrang lawngah hin si hram ko seh. Inn ṭha, lo ṭha, sui le ngun, paisa tampi nei ngah tengteng ding ti hi kan ruahnak sang bik hi si hramhram hlah seh. Thil le ri nei le siah sang tam tuk kan nei a ṭha ko nain a neta bik ahcun maw thih le lo in in rak ṭhen ṭheh thotho ko ding. Fanu fapa tampi kan nei, nei le siah tampi kan neimi pawl hi maw kanmah riahsiattertu ah a cang theimi thil a si. Nei le siah ṭhaṭha kan nei. A hloral, mi nih in firsak, a siat caan ah kan lung a kuai, kan thin a na, kan bei a dong. Kan fanu, kan fapa pawl khal kan lungawinak hmang kan ti ko nain kan duh lo zawng, Pathian duh lo zawng ih an feh tikah hin nu le pa thinnatertu, kan rinsanmi nu le pa pawl khal fate ṭhi ṭha in an kilkhawl lo tikah fate thinnatertu ah a rak cang mai. Curuangah kan zapi hrangah kan ṭhum ding le kan ṭhum awknak ding le kan zapi hrangah kan ṭul bikmi hi a nung Pathian lawng hi si so ko. A nung Pathian lawng hi si so ko. Pathian nih kan zapi parah thluasuahnak pek sak hram seh. Amen.